Ko e loto whakaaho ki a whakaloto lahi mo whakatoa melie me wholofola. Ka veinga, tuli ki tau olunga. Patu wholofola mā tiu wahe wataha ves whaua, pea lea a sisu ke te kinau tolu, ko te eki koa ke mō lau i he tohi tapu. Ko e maka ne whakatalei e he kau tufunga, ko hoko o tuli ki tau olunga. Ko e mea meihe eiki ia, pea whakaofo ki ho taumata. E meni. Ke tau lotu. Ke a hoku lau maalie, whakataha moe la a, pea whai ho o ngāwe, o hoko a hope. Li aki ai tō ohi, o tuu hengi hake, o atu ho pongi, ko e whakawhetai. Whawhetai si su e mao aho lelei ma aku, ka koe aho ke whakangalongaloi, ai ngahi mea o e aho mafua, ka e whakaino mei vaiola, a hoku lau maalie. Whawheta e ko wofo hake he ahoni, o whongi au e ho o wholofola, ai mahu inga o e whakahauhaua mo whakamā oni hoku loto o hange ko e whangaki i tamaiki. E ko ho o wholofola, ko ia e hauhaua hono loto o hange ko e tamaiki. Tene hoko ko e tuli ki tau olunga, ai a ko e mao ai puleanga o e otua. Neongo e whakatale i au e he whili mo ene ngahi o i, ko e o hipe ko e ku whenga ke whakamā oni e ku mo ui. Ka e whakawhetai, ko ho o palomesi he ahoko e ni, ko e maka ko ia e whakatale i, ko pau ke hoko ia ko e turi ki tau olunga, i ho wa whapesi sukalaisi ko koe ahoko whakamo ui. E meni. Whakamāloa ke te koe, o ko ki kao mai ki ta lotu hōwhia he hauwani, o ko whakatoka rai ki tau tau e sisu ki he mahu inga mo e whakahauhaua e tau mo ui o hange koe whānau. Neongo e tau kai i mo whakatale i ki tau tau e he society mo e a kenga whakamamani lahi o e ahoni, ka koe whakaloto lahi a sisu. Tu mao ho o tui he wholofola, pia whakamā oni i ho o mo ui. He neongo e whakatale i koe he ahoni, ka e iai e aho, te ke hoko ai, koe tuli ki tau olunga. Koe tuli ki tau olunga o kune whakamatala mai ai aho e whakamāu ai a māmani. Pia hoko mai a sisu koe tui whakamāu lahi, ke whoaki atu hoka launi, pia ke hu atu o mau ai puleanga o e otua. Koe uki a maa ki tau tō, kau ngā tau pe mo koe sisu, tu mao e tau tui, e iai e aho, te tau hoko ai, koe tuli ki tau olunga. Io, tu ke matu o oe ngawe, hange ha makatu i tahi. Tu ke matu, maa sisu. Amen. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.